Kucho. Ông chủ tịch nhóm đây, các bạn to cái nhóm đa ca này thì sắm đa ca. Hay ngày đi, có thùng call khởi ở Mỹ TV Bắc Sa xã xây miền ca Phật Đô. Ta lục Mỹ TV chung mua ở vậy đấy lục Mỹ TV. Sông Cộp lục Thiến nhóm ba ở chị Mỹ TV Bắc Sa ở xã xây nhóm ba chung mua ở Mom Rất Thi. Lục Mỹ TV Cộng Châu gì? Lục Mỹ TV miền là ta lấy ba man đấy, ta lấy được nông cạn Mỹ TV. Bắt chung mua Mom Rất Thi. Athlete, បាទសូមគោរពលោកប្រធានអត់មានបញ្ហាអីទេមានការរីករាយបាទអរគុណច្រើនបញ្ហាដែលសួរនឹងសួរដោយសារមានការផ្លាស់ប្ដូរមេធាវីប្រឹក្សាអមជាមួយលោកនៅក្នុងការផ្ដល់សេចក្ដីសហការនៅចំពោះមុខអង្គជំរះហ្នឹងណាបើមានបញ្ហាអីទេអង្គជំរះផ្ដល់វេទិកាជូនទៅដំណាងសាប្រិញ្ញាដើម្បីបន្តការតាំងធំរត់ដេញដោលតទៅទៀតសូមអញ្ជើញលោក Merci, bonjour, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les juges. Bonjour aux différents conseils ce matin. Et bonjour, Monsieur le Témoin. Hier, vous nous avez beaucoup aidé en répondant à nos questions. Pendant toute la journée, et je vous demanderai de faire de même aujourd'hui. Les questions qui vous seront posées seront de nouveau des questions qui vont porter sur la période avril 75, janvier 79. Tout d'abord, j'aurais quelques questions de clarification par rapport à ce qui a été dit hier. Et je voudrais revenir à ce que vous avez dit sur K1. Vous avez dit hier, vous avez confirmé que les grands dirigeants du parti se réunissaient souvent à K1. Et vous nous avez expliqué que vous alliez à K1 de temps en temps pour y voir votre épouse qui travaillait comme cuisinière. Pourriez-vous nous dire à quelle fréquence vous vous rendiez à K1? Combien de fois par mois, par exemple, si c'était le cas? បាទខ្ញុំមិនអាចរៀបរាប់ជូនបានទេពីព្រោះសភាពការនៅពេលនោះក៏សម្ងាត់ហើយខ្ញុំយល់ឃើញថាការសម្ងាត់ដែលខ្ញុំធ្វើទាំងប្រមាណត្រូវតែឲ្យស្ងាត់រហូតតរតែឯងផុតជីវិត Dois-je comprendre, monsieur le témoin, que vous refusez à de répondre à cette question? Ou voulez-vous nous dire combien de fois alliez-vous voir votre femme à K1? ហើយឥឡូវនេះលើកម្ដងទៀតថាក្នុងនាមលោកជាសាក្សីត្រូវផ្ដល់ទៅខីកម្ម
ក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសហនការចំពោះមុខអង្គជំរះត្រូវឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរទាំងឡាយដែលភាគីសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យលទ្ធផលនាំឲ្យចម្លើយរបស់លោកឬក៏ស្ដីអះអាងរបស់លោកនឹងគឺដាក់បន្ទុកលើខ្លួនឯងបានន័យថាសារភាពកំហុសឬក៏ឆ្លើយកំហុសដាក់លើខ្លួនឯងអំពីអំពើផ្សេងៗវិនិច្ឆ័យកម្មផ្សេងៗបង្កឡើងនៅក្នុងរបបនឹង ក្រៅពីនេះគឺឲ្យតែអ្វីដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញឬក៏មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏ការធ្វើការសង្កេតនៅក្នុងសម័យនោះគឺលោកអាចឆ្លើយបានហើយឧទាហរណ៍គាត់ទៅសួរថាទៅញឹកញាប់យ៉ាងម៉េចដែរមួយខែប្រមាណដងឬក៏មួយឆ្នាំប្រមាណដងអីចឹងគាត់ទៅប្រហែលក៏អាចឆ្លើយបានដែរវាមិនមែនជាការសម្ងាត់អ្វីទេបាទពីព្រោះនេះជាការស្វែងរកការពិត ប្រសិនបើគ្រប់រូបចំពោះមុខអង្គជំរះសិតតែរក្សាការសម្ងាត់តឡាការអត់មានព័ត៌មានអីច្រើនទេដើម្បីវិភាគពិចារណាថាតើរឿងនឹងវាយកដូចម្តេចហើយតឡាការវាតម្លៃចុងក្រោយដូចម្តេចពឹងផ្អែកទៅលើព័ត៌មានដែលផ្ដល់ឡើងដោយភាគីដោយសាក្សីដែលបានមកប្រតិកម្មចំពោះមុខអង្គជំរះនឹងហើយអង្គជំរះនឹងមានមូលដ្ឋានក្នុងការវិភាគពិចារណាថ្លឹងថ្លែងដើម្បីសម្រេចចុងក្រោយថារឿងក្តីនោះវានឹងយ៉ាងដូចម្តេច Merci, Monsieur le Président. Je vais répéter Donc, vous aviez dit que vous alliez voir votre femme à Cap-1. Est-ce que vous y alliez souvent et à quelle fréquence? ខ្ញុំឆ្លើយថាខ្ញុំមិនឆ្លើយទេដើម្បីរក្សាការសម្ងាត់របស់ខ្ញុំអស់មួយជីវិតពីព្រោះខ្ញុំយល់ឃើញថាពីម្សិលមិញនេះការសំណួរដែលឆ្លើយមកខ្ញុំគឺសិតតែសំណួរឲ្យខ្ញុំវាន់ក តាមការស្ដាប់របស់អង្គជំរះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់មិនមានសំណួរឯណាដែលនាំឲ្យលោកឆ្លើយមានបរិទ្ធភាពឬខ្លួនលោកទេពាក្យថាវាន់កមានន័យថាលោកត្រូវមានកំហុសនៅក្នុងនឹងតាមអ្វីដែលយើងបានដំណើរការនីតិវិធីមកគឺមិនមានសំណួរហើយចម្លើយណាមួយដែលដាក់បរិទ្ធភាពឬខ្លួនឯងទេ បាទអញ្ចឹងសូមលោកសហការជាមួយតុលាការបន្តទៅទៀតហើយដោយឡែករឿងក្តីនេះលោកបានជ្រាបហើយនៅក្នុងបទបញ្ញត្តិនៃកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងកម្ពុជាជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជាមួយនឹងអង្គការសហប្រជាជាតិក៏ដូចជាច្បាប់អវតកដែលបង្កើតឡើងដោយផ្អែកលើកិច្ចព្រមព្រៀងគឺកំណត់វិសាលភាពនៃការចាត់ប្រកាន់ចំពោះតែមនុស្សពីរក្រុមប៉ុណ្ណោះ អ្នកដឹកនាំកម្ពុជាជាន់ខ្ពស់កម្ពុជាជាតិបតីនិងអ្នកទូទៅខ្ពស់បំផុតអញ្ចឹងអ្នកផ្សេងទៀតហ្នឹងគឺមិនមែនជាកម្មវត្ថុនៃការចោតប្រកាន់នោះឡើយម្យ៉ាងទៀតនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីនេះអង្គជំរះបានរំលឹកស្ពីសិតលោកហើយហើយតែថែមទាំងចាត់តាំងនៅមេធាវីប្រឹក្សាលោកទៀតផងដើម្បីលោកក៏មានឱកាសនៅក្នុងការប្រឹក្សា ប្រសិនដល់សំណួរឯណាដែលសួរទៅលោកពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើទាំងឡាយដែលមានវិនិច្ឆ័យកម្មដែលអាចថាបកកដោយលោកឬក៏លោកបានចូលរួមនោះគឺលោកអាចពិភាក្សាជាមុនហើយលោកសម្រេចថាឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬក៏មិនឆ្លើយតបទីនេះជាសិទ្ធិដែលមានចែងហើយយើងបានប្រាប់រួចហើយដែលឡែកបញ្ហាផ្សេងទៀតដែលលោកក៏មានកាតព្វកិច្ចបានន័យថាមានភារកិច្ចត្រូវតែឆ្លើយនៅអ្វីដែលខ្លួនលោកបានដឹងបានឮបានឃើញ មិនមានអ្វីដែលថាពាក្យថាវាន់កទៅលោកនោះទេគឺអត់ទាន់មានអីទេណា
អញ្ចឹងលោកប្រឹងប្រែងឡើងវិញមិនតែមិញឃើញថាឆ្លើយល្អណាស់បញ្ហាដែលលោកបានឆ្លើយមកគឺឃើញថាវាឆ្លើយតបទៅនឹងអ្វីដែលជាតម្រូវការព័ត៌មាននិងសពគ្រប់ដែលខ្ញុំមានបំណងចង់ទទួលដើម្បីឲ្យបានយកទៅពិនិត្យពិចារណានៅក្នុងការសម្រេចសេចក្តីក្នុងរឿងក្តីនេះ Monsieur le Président, suis-je autorisé à reposer la même question et demander aux témoins s'ils souhaitent répondre à nouveau? Merci. Monsieur le témoin, je repose de nouveau cette question. Vous aviez dit hier que vous alliez à Carpin. De temps en temps, pour voir votre femme, combien de fois y êtes-vous allé? À quelle fréquence y alliez-vous? Bon. Nhôm châu mộc thư sao văn cá nông ông tụ là cả ni nhôm ban bọt bài chùm pua múc lục ta đầm bòn đầy giúp mình ni lục ta đầm bòn đầy ban bầm mô bọc bạc ca rây chuôn tiếng o một bạp khá nhóm tha. Anh công nị dây ấy bà đẹp đà. Anh trâu kết phía xa khmai ở chợ ba. Xe rây xua xa đây. Bịa tha xe rây xua xa đây. Bà xong nu na mình miên xe rây xua xa đây tế. Anh mình trâu xa đây rộng tế. Nhi chìa bọn đám lục ta đồng bọn đáy bạp nhóm. Xôm tụ là cá triệp. Lục nông năng sắp đi nhá, anh bà to thầm nô xây anh chết bàn. Tục ơn ạ, thầm nô mạnh mạnh như mùi ẩn lưu sân tứ. Monsieur le témoin, vous avez dit hier que vous aviez circulé, vous étiez allé jusque K1. Est-ce que vous aviez besoin d'une autorisation pour circuler dans la ville? Et est-ce que vous aviez aussi besoin d'une autorisation pour entrer à K1? Lúc ta đồng bọn đấy, bàn pháp nhóm tiệt thà. Tụ là cả ni. Mình dụt tệ thò, mùi rôi phía rôi tê. Lọ hơi, tụ là cả ni. Miên khmai, miên on trả chiệt. Bà tụ là ca, ơn trả chết nâu. Bà tiếp xem, kì dục anh từ chùa cò hơi. Tại phòp xâm lang, ai miên tụ là ca, nơi khăn ống, bèl ni. Lại kì hào thá tụ là ca. Ông chùm nôm chùm ra vị xâm manh khăn ống tụ là ca Campuchia, hào. Kraw nu kha ta la ka tu la ka kat tu khmai kra hom oi phot puj hai pra ong dom bong daik
ប្រាប់ខ្ញុំមកអញ្ចឹងខ្ញុំសួរទៅព្រះអង្គថាចុះឯងមិនក៏ថាតុលាការនឹងអត់យុត្តិធម៌ទេពីព្រោះតុលាការនេះអត់កាត់000កាត់ឥឡូវនេះជំហរសាក់សីបង្ហាញជំហរយ៉ាងម៉េចទៅលោកបកែកមិនព្រមឆ្លើយចាប់ពីពេលនេះតទៅឬយ៉ាងម៉េចនិយាយឲ្យបានច្បាស់លាស់នៅក្នុងពាក្យសម្បត្តិគឺលោកបានឆ្លើយច្បាស់លាស់ហើយនៅក្នុងច្បាប់គឺតម្រូវឲ្យលោកឆ្លើយតែការណាដែលពិតដែលខ្ញុំបានដឹងបានឃើញបានឮនឹងបានចាំផ្ទាល់លោកមានស្បត់ប្រើពាក្យនេះដែរទីកាលពីម្សិលមិញបាទខ្ញុំបានស្បត់ប៉ុន្តែដូចបានជម្រាបជូនហើយខ្ញុំបានយល់សពលោកតាមកប្រាប់ខ្ញុំយ៉ាងដូចនេះឥឡូវបញ្ហានេះយើងអត់ឲ្យណៃនិយាយទៀតទេបញ្ហាសំខាន់មិនយកសពយល់សពនឹងអបិយជំនឿនឹងយកមកគ្របដណ្ដប់នៅក្នុងដំណើរការនីតិវិធីរបស់តុលាការទីយើងបានស្ដាប់ណៃរួចហើយមិញណៃយកសពតម្កល់សពដែលជាអបិយជំនឿនឹងយកធ្វើជាធំមករៀបរៀងកិច្ចដំណើរការរបស់តុលាការឥឡូវនឹងបញ្ហាណៃឥឡូវចំពោះណៃគិតយ៉ាងម៉េចទៅឥឡូវនេះបញ្ហាចំពោះពុកនេះនេះពេលនេះក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរពួកណៃផ្អែកលើពាក្យសម្បត្តិគឺច្បាស់លាស់ណាស់លើពាក្យសម្បត្តិដែលបានឲ្យធ្វើសម្បត្តិពួកពាក្យសម្បត្តិនេះមានចែងនៅក្នុងក្រមនីតិវិធីប្រមត្តនខ្មែរដែលពាក្យពេចន៍ទាំងអស់នេះដាច់ខាតត្រូវតែដកស្រង់យកទៅធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខកិច្ចដំណើរការរបស់តុលាការទាំងកម្ពុជាទាំងនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌអង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែរពោលតុលាការនេះជាតុលាការដំណើរការតាមច្បាប់កម្ពុជាបាទខ្ញុំសូមឯកភាពតាមលោកប្រធានតុលាការដូច្នេះខ្ញុំគ្រាន់តែសំណូមពរថាសូមតុលាការមានអីខុសឆ្គងក៏សូមថាកុំឲ្យខ្ញុំប្រើពាក្យថាវាន់កមកខ្ញុំផងបាទសូមអរគុណបាទអង្គជំរះបានមានការប្រយ័ត្នប្រយែងហើយដោយសារលោកមានសំណពោសូមឲ្យមានមេធាវីប្រឹក្សាអមលោកដើម្បីស្ដាប់និងពិភាក្សានៅសំណួរឯណាដែលនាំឲ្យលទ្ធផលនៃចម្លើយតបរបស់លោកឬក៏ស្ដីអះអាងរបស់លោកនោះវាអាចនាំឲ្យមានវិរុទ្ធភាពអញ្ចឹងសំណួរនេះគឺសម្បីតែអង្គជំរះខ្លួនឯងក៏ប្រយ័ត្នប្រយែងស្ដាប់ប្រសិនបើចូលដល់ស្ថានភាពនោះក៏អង្គជំរះនឹងមិនឲ្យលោកឆ្លើយដែរលើកលែងតែអង្គជំរះស្ដាប់ទៅមិនទាន់ឬក៏មិនយល់លើខ្លឹមសារដោយការបកប្រែជាដើមនោះគឺអាចមានបញ្ហាអញ្ចឹងហើយបានជាយើងបានជម្រាបទៅដល់មេធាវីកាលពីម្សិលមិញរំលឹកថាមេធាវីឥឡូវនេះថ្ងៃនេះគឺបន្ថែមទៀតដោយសារមានមេធាវីថ្មីគឺសូមឲ្យមេធាវីនឹងជួយលោកនៅក្នុងការស្ដាប់នៅរាល់សំណួរដែលសួរដោយភាគីឬក៏សួរដោយអង្គជំរះចំពោះលោកនៅដើម្បីវិភាគមើលថាតើសំណួរហ្នឹងនាំឲ្យលោកឆ្លើយហ្នឹងថាលោកនឹងជាអ្នកប្រព្រឹត្តឬក៏លោកនឹងជាអ្នកចូលរួមក្នុងការប្រព្រឹត្តនៅក្នុងអង្គើវិនិច្ឆ័យកម្មផ្សេងៗនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែរឬទេ
បើសិនបើសួរសំណួររបៀបនេះលោកអាចវិភាក្សាជាមួយនឹងសុំពេលវេលាដូចមិនសមិញអញ្ចឹងវិភាក្សាគ្នាថាតើសាគួរឆ្លើយឬក៏សុំមិនឆ្លើយបើសិនមិនឆ្លើយទេអង្គខ្ញុំនេះអាចសម្រេចថាឲ្យលោកឆ្លើយឬក៏សម្រេចថាមិនចាំបាច់ឆ្លើយទេដូចអ្វីដែលយើងបានធ្វើពីម្សិលមិញច្រើនករណីហើយណាករណីជំទាស់ទៅថាឲ្យលោកឆ្លើយឬក៏មិនឲ្យឆ្លើយទេឲ្យសួរផ្សេងទៀតសំណួរផ្សេងទៀតបាទបាទបាទ Monsieur le Président, je vous remercie. Je vais laisser pour le moment le sujet de K1 et je vais tenter de poser une autre question à monsieur le témoin, mais je voudrais simplement vous dire que si le témoin refuse encore de répondre à la question, nous voudrions alors passer à une séance à huis clos, une audience à huis clos, pour faire jouer l'article 28, faire une requête sur base de l'article 28. Monsieur le témoin, concernant ce que vous avez dit hier, lorsque Yang Sarin n'était pas au ministère, mais se trouvait en mission à l'étranger, vous avez dit qu'il n'y avait pas eu de grande réunion à ce moment-là, il n'y avait pas non plus de grandes décisions à prendre en son absence, ni de grands problèmes à résoudre, et donc le ministère n'avait pas été aidé par les cadres du comité central. Est-ce bien cela que vous avez dit hier? Monsieur le Président, je vous remercie. Je vais tenter de répondre à cette question de monsieur le témoin. Je voudrais tout de même vous présenter un document qui est un des procès-verbaux d'audition de vos auditions. Il s'agit d'un procès-verbal d'audition que je n'ai pas encore soumis à monsieur le témoin, monsieur le président. Il s'agit du procès-verbal E3/417 et aussi D233/9. Et si l'on pouvait afficher la réponse qui a été donnée par le témoin aux enquêteurs du tribunal à ce moment-là, c'était le 27 octobre 2009, avec votre autorisation. Je vais demander l'assistance aussi du greffier d'audience pour donner le document concerné au témoin. Je vous remercie. Voilà, donc c'est la réponse 7. Alors je vais lire pour qu'on comprenne bien tout le contexte. La question était la suivante. Quand M. Yang Sary allait en mission à l'étranger, est-ce que c'était vous qui avez dirigé la réunion du travail du ministère des Affaires étrangères? Et quand M. Yang Sary et vous-même, tous les deux, vous deviez aller à l'étranger, est-ce qu'il y a eu quelqu'un qui a pris en charge le ministère? Réponse. Oui, j'ai dirigé les réunions de travail du ministère quand Bang Yang Sary est parti à l'étranger. J'ai assumé la responsabilité de gestion du ministère à sa place sous les consignes du comité central pendant ces moments-là.
Lorsque Bang Yangsari et moi-même nous allions à l'étranger, c'était le camarade Chim, parfois le camarade Mi, ou encore le camarade Oksokun, et quelquefois le camarade Pek Bunare qui nous a remplacés. Quant aux dirigeants de la hiérarchie, personne n'est venu effectuer un quelconque remplacement au ministère des Affaires étrangères. En effet, la hiérarchie s'est contentée de donner des recommandations par le touchement du téléphone. En résumé, quand il partait à l'étranger, le ministère ne s'est pas occupé de problèmes d'importance, il s'est contenté d'expédier les affaires courantes. Fin de citation. Alors, dans ce que vous nous avez dit hier, il y a beaucoup d'éléments qui sont confirmés ici, mais il y en a d'autres qui sont un peu différents. Alors, est-ce que vous confirmez la déclaration que je viens de vous lire, que vous avez signée devant les enquêteurs des juges d'instruction? Merci, monsieur le témoin. Dans cette déclaration, vous avez parlé de la hiérarchie. C'est contenté de donner des recommandations par le truchement du téléphone. De qui parlez-vous exactement quand vous parlez de hiérarchie? Quelle personne qui aurait contacté le ministère par téléphone? ពេលនោះប្រហែលជាលោកប៉ង់គឺលោកប៉ង់អត់ប្រហែលទេលោកប៉ង់មកបាទខ្ញុំចាំបាន Quel genre de recommandation vous faisait Pang? តើប៉ង់ធ្វើការណែនាំដល់លោករបៀបណាក្នុងសម័យមុនឡើយក៏យើងសារីនៅពេលដែលលោកអៀងសារីអបតមានការណែនាំមិនរៀបរាប់អស់ទេណែនាំសរុបមកមាន 2 ធ្វើម៉េចកុំអោយបែកបាក់គ្នាក្នុងកុំអោយមានទំនាស់រក្សាសន្តិសុខឲ្យបានតែប៉ុណ្ណឹង Merci, je vais y revenir. បាទសូមអរគុណ
cette relation avec M. Pham. Simplement hier aussi, pour préciser encore quelque peu la structure du ministère des Affaires étrangères, je pense qu'il y a quelques questions que je devrais vous poser avant de revenir aux relations avec M. Pham. Est-ce que le ministère des Affaires étrangères avait, comme souvent dans les ministères des Affaires étrangères, un bureau du protocole? នៅក្នុងក្រសួងមានការិយាល័យទេដូចមិនមានទេការិយាល័យពិធីការទេតាមខ្ញុំពិនិត្យមើលចេះច្រឡំមាត់ថាការិយាល័យប៉ុន្តែវាមិនទាន់រៀបរយជាការិយាល័យទេគឺចាប់អ្នកនេះចាប់អ្នកនោះមកណាចេះធ្វើ ไอ้ละมอมละมอมទៅក៏ឲ្យទៅធ្វើទៅការរៀបចំប្រទេសពេលនោះវាមិនទាន់បាន 'Et après quelques mois, au début c'était balbutiant, vous dites, mais après quelques mois, j'imagine que le ministère s'est organisé. Est-ce qu'à ce moment-là, c'était un peu plus formel? Est-ce qu'il y avait, par exemple, en 76, 77, 78, un bureau spécialement chargé du protocole? Ou s'agissait-il encore de simples individus à qui on désignait des tâches, Qui a été le chef du bureau du protocole à votre connaissance? ពេលខ្លះហៅបងជួនប្រសិទ្ធទៅពេលខ្លះហៅបងគៀតឈុនទៅពេលខ្លះហៅអ្នកនេះហៅអ្នកនោះទៅដែលជាបញ្ញាជួនអត់មានកំណត់ Toujours concernant la structure, est-ce que le ministère avait de quelconque responsabilité au niveau de l'aéroport de Pochentong? Qui était en charge au Cambodge démocratique d'accueillir, par exemple, les étrangers, les délégations étrangères, les intellectuels revenus de l'étranger? Était-ce votre ministère ou un autre ministère? សូមបញ្ជាក់សម្រួលម្ដងទៀតខ្ញុំអត់យល់
Oui, je voulais savoir si, concernant l'accueil des délégations étrangères qui venaient visiter le Cambodge démocratique, ainsi que l'accueil d'intellectuels cambodgiens de retour au pays, est-ce que c'était votre ministère qui en était responsable? Est-ce que c'était votre ministère qui allait à l'aéroport pour les accueillir? Ou était-ce d'autres ministères qui étaient en charge de cette fonction? Nous allons revenir sur ce point. Plus tard, est-ce que les ambassades du Cambodge démocratique qui se trouvaient à l'étranger et leur personnel, est-ce qu'elles dépendaient du ministère des Affaires étrangères? Par quel moyen de communication le ministère des Affaires étrangères donnait-il des instructions ou communiquait des informations à ses ambassadeurs et à au personnel de ces ambassades? Thank you.
Je crois que ça fonctionne, Monsieur le Président. Voilà, vous nous avez parlé du fait que les ambassades du Kampuchea démocratique dépendaient du ministère des Affaires étrangères. Et vous nous avez dit que des moyens de communication existaient. Est-ce qu'il y avait des contacts? Merci, Monsieur le Président. Alors, j'ai juste une question de suivi par rapport à cela. Est-ce qu'il y avait des contacts directs entre le ministère et toutes les ambassades, ou bien fallait-il passer par une ambassade particulière pour contacter les autres ambassades? Par câble, vous avez dit. Merci. De quelle autorité au Kampuchea démocratique dépendait le marché d'État? Qu'est-ce que c'était ce marché d'État? Càng có xuống ếp xếp xếp mà tục mà đống đàm bấy chạy chún đó như bò đà tì. Mình mên đuổi xa tùm nợp dương đi tì. Xâm nữa. Combien de personnes environ, selon vos estimations, travaillaient-elles pour le ministère des Affaires étrangères à l'époque
Peut-être pas en 75, mais disons quand le ministère a fonctionné de manière complètement opérationnelle. Est-ce que vous pouvez nous donner un ordre de grandeur du nombre de personnes qui travaillaient pour ce ministère à l'époque? Mà là môn thưa ca nghiệp bàn và hai chia mùi rối từ mà rối hai từ bây rối bàn. Nâng bốc cả lực đại tiệ tốn nâng xa rộp tăng pi nhạc đâm đô từ rộp tăng pi nhạc đực chun ấy từ mình men xa đòi like đòi xa tê có cả chụp xa nâng máu cứ trời tập vào mùa đông tăng pin nhạc đâm đô tăng pin nhạc đựng chun tứ ôp thầm xa nung cả nung này mình chạy lui tê đôi chân ép xa cũng chả lõm tháp xa là biết chạy lui Merci. Merci. Donc vous parlez de 150 à 300 personnes concernant qui travaillaient pour le marché d'État. Dans le reste des bureaux et des entités qui dépendaient du ministère des Affaires étrangères, à votre avis, à peu près combien de personnes y travaillaient aussi? Tant à B1 qu'à l'extérieur de B1. Nhóm ọt miên sẽ thể tế tế ọt đằng Je vais maintenant venir alors au relation du ministère des Affaires étrangères avec M. Pang. Je vais essayer de résumer ce que vous avez dit hier sur Pang et vous allez me dire si c'est correct ou bien si je me suis trompé. Je crois que vous avez cité plusieurs fois le nom de Pang hier. Vous avez dit qu'il était un des dirigeants du bureau 870. Vous avez dit qu'il vous avait affecté au ministère des Affaires étrangères. Vous avez aussi dit qu'il sélectionnait le personnel de B1 parmi la classe paysanne pure. Vous avez affirmé que lorsque Pang venait au ministère, il pouvait prendre certaines décisions et qu'il venait particulièrement à l'absence de Yang Sari. Vous avez dit que Bong Trabek était sous l'autorité de Pang avant que ce ne soit transféré au ministère des Affaires étrangères. Et enfin, vous aviez terminé, on avait terminé l'audience hier, lorsque vous aviez parlé du fait que Pang avait envoyé provisoirement au ministère un membre de votre belle famille et qu'un peu plus tard, celui-ci avait été arrêté. Est-ce que cela reflète ce que vous avez dit hier à propos de Pang? Souhaitez-vous ajouter quelque chose? Dans le cadre de ses fonctions, à qui Pang faisait-il rapport? Pang À votre connaissance, est-ce que Pang était membre ou bien membre candidat du comité central? Admien sekdai prakah, nyom seman,
ប្រហែលជាសមាជិកមជ្ឈិមEst-ce qu'à votre connaissance, Pang faisait partie du comité permanent du comité central? Khnyom mon dang ka samngat robos pak te. Khnyom ot dang. Hier, je vous ai lu une déclaration de vos déclarations. Vous mentionnez un certain nombre de personnes que vous croyez appartenir au comité permanent. Vous n'aviez pas cité Pang. Alors, dans le cadre de ses fonctions, savez-vous si Pang était soumis à l'autorité du comité permanent? អត់បានប្រកាសខ្ញុំស្មានថាប្រហែលសំណួរ Maintenant venons-en àce que faisait Pang au ministère. Et là, je pense que vous pourrez plus facilement me répondre. Pourquoi Pang venait-il exactement au ministère des Affaires étrangères? Pang mokrosung ka borate mok madong mokal do chieត្រូវយកមនុស្សពីបរទេសម្នាក់ពីរនាក់អីទៅណាទៅណីអីខ្ញុំមិនដឹងទេEst-ce qu'il venait fréquemment au ministère des Affaires étrangères pour emmener des gens? Combien de fois l'avez-vous vuvu au ministère des Affaires étrangères pour venir pour emmener des gens? Si vous vous souvenez plus ou moins du nombre, de la fréquence. Hier, vous avez également parlé du fait qu'il pouvait prendre des décisions au ministère des Affaires étrangères. De quelles décisions s'agissait-il? Était-ce uniquement dans ce domaine de la sécurité ou bien y avait-il d'autres domaines? ខាងលើពិសេសបងអៀងសេរីគាត់ទៅប្រាប់ថាប៉ងម៉ារ៉ូអីឲ្យមានសិទ្ធិបានឯផ្នែកដតីទៀតខ្ញុំអត់ដឹងទេសិទ្ធិបណ្ណាបណ្ណាតទៅខ្ញុំមិនដឹងទេ
Pouvez-vous nous donner des noms de personnes qui ont été emmenées du ministère par PAN à ces occasions? ជាច្រើនអ្នកដែលប៉ងមិនមកផ្ទាល់សរសេរសបត់មកជួនកាលជួបខ្ញុំជួនកាលជួបលោកជាមមកយកទៅមនុស្សដែលខ្ញុំចាំមានបងថ្លៃខ្ញុំមួយក្រៅពីនោះខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះហើយ Vous avez effectivement parlé de votre beau-frère hier. Je n'ai pas bien saisi le nom. Est-ce que vous pourriez nous rappeler quel était son nom et son nom complet, ou est-ce qu'il avait plusieurs noms, de manière à ce qu'on puisse bien l'identifier? Merci. Quelle était sa fonction sous le régime du Kampuchea démocratique? Est-ce qu'il travaillait au ministère des Affaires étrangères depuis le début ou a-t-il travaillé ailleurs? Khnyom dang pravat kwat tha che kwat neak to su cheung chas muoy dae samai khnyom. Est-ce qu'il travaillait dans un district, dans un secteur, dans une zone, avant que Pang l'amène au ministère des Affaires étrangères? Et si oui, est-ce que vous savez lesquels? Merci. Est-ce que votre beau-frère et toutes les autres personnes qui ont été emmenées soit par Pang, soit par les gens de Pang, est-ce que vous les avez revus par la suite? Est-ce que cela veut dire qu'il s'agissait bien d'arrestation? Et est-ce que ces gens étaient exécutés? Vous avez dit tout à l'heure que Yeng Sari avait donné l'instruction que lorsque Pang viendrait au ministère des Affaires étrangères, il fallait obéir à ses ordres. Est-ce que cela signifie que Yeng Sari était au courant du fait que des gens du ministère étaient emmenés par Pang? Pang
Khnyom ot dang te. Hier, je vous ai remis un document, c'est le document D91-14, et j'ai demandé à M. le Président de pouvoir projeter ce document à nouveau à l'écran et demander à M. le témoin de se référer à la page, aux pages en Khmer 00-20-40-97-98 en français 00-50-39-36-37 et en anglais 00-22-35-93. Il s'agit, pour que tout le monde suive bien, de la toute dernière question qui a été posée à M. le témoin par les enquêteurs dans ce procès-verbal d'audition. C'est une question avec une réponse très longue et je ne vais lire donc qu'une partie de cette réponse, parce qu'il y a une grande partie qui n'est pas pertinente. អមមិនបញ្ជាក្រដាស់មិនឃើញទេសូមខាងតំណាងសាប្រិញ្ញាអាចដល់ឯកសារជាក្រដាស់មានឃើញនៅអូខេបាទសម្រួលជាអល់បង្ហាញចំណុចដែលប្រិញ្ញាមានបំណងវិភាសាដេញដោលនេះពេលនេះឲ្យគាត់បានឃើញភ្លាមសូមអញ្ជើញលោកតំណាងសាប្រិញ្ញា Alors, je vais vous simplement résumer la question. La question posée était de savoir si vous aviez remarqué des disparitions de cadres et de membres du personnel du ministère des Affaires étrangères, aussi qui avait donné l'ordre de les arrêter, et de savoir si au moment de l'arrestation de ces gens, Yeng Sari était au courant. Et voilà ce que vous avez répondu. D'abord, la première phrase. Je savais qu'il y avait des cadres et des membres du personnel qui ont disparu, c'est vrai. Cependant, je ne savais pas à quel endroit exactement ils ont été emmenés. Des membres de ma famille ont disparu, eux aussi. J'étais très inquiet, moi aussi. Et puis, plutôt alors vers la fin de votre réponse, vous avez indiqué, je cite, « Parmi ceux qui venaient chercher les gens, il y avait Pang. Lorsque les cadres et les membres du personnel du ministère des Affaires étrangères disparaissaient, M. Yeng Sari le savait lui aussi. Cependant, il n'a jamais rien dit à ce sujet. Lui-même, il avait peur. Moi aussi, j'avais peur. » Est-ce que vous confirmez que ce que vous aviez dit, c'est-à-dire que M. Yeng Sari savait lorsque des cadres et des membres du personnel du ministère disparaissaient? Khnyom yul srob tam chamlai ni. Pantai khnyom som athathibai bantai. Pia tha dang dai ni kư tha vi trai tai dang hai. Da la bat khluon hai ban dang. Som pachak pa nang. Merci. Pourriez-vous maintenant me dire
À partir de quand Pang et ses gens sont venus au ministère des Affaires étrangères pour emmener des cadres ou des membres du ministère et jusque quand cela a duré? ចង់ទាំងនោះថាជាថ្មីម្ដងទៀតទៅនៅផ្លិចមិនចាំទេព្រោះមានបញ្ហាឧបករណ៍ស្ដាប់ទំលេងរបស់មេធាវីប្រឹក្សាសាក់សី Merci beaucoup monsieur le président. Donc ma question est de savoir à partir de quand Pang et ses gens sont venus au ministère pour emmener des gens ou les arrêter, et jusqu'à quelle période cela s'est poursuivi dans le temps? Donc, à partir de quel mois, quelle année, jusqu'à peu près à quelle période cela s'est produit? Pang bat khluon neu pel dael Vietnam chol srok tam khnyom dang pa Vietnam bok mok dol Krachae samai nong pa dol Krachae hai nang Takaeu bat Pourriez-vous nous dire quand, pour la première fois, Pang est-il venu au ministère pour emmener des gens? Pang m'a nommé nous, j'ai l'air d'un bon dans le pays. Pang nommé nous, m'a l'air d'un bon pour avoir chia mùi khai rưu pi khai mùn Việt Nam châu sọc Xâm nua Vous avez tout à l'heure parlé du fait que Pang venait de temps en temps et que beaucoup de gens avaient été emmenés soit par lui, soit par des gens qui travaillaient pour lui. Êtes-vous sûr de ce que vous dites quand vous nous dites maintenant que Pang ne serait venu que durant les deux derniers mois du fonctionnement du ministère avant que les Vietnamiens ne prennent Phnom Penh? Est-ce que vous confirmez cela? Bạn khi nhầm ọt cho bà thì Lorsque Pang venait au ministère, est-ce que il venait toujours avec ses véhicules, ses gens, pour emmener les membres du ministère des Affaires étrangères, ou parfois les véhicules du ministère ont été utilisés pour emmener des gens qui étaient arrêtés? Quatre prêts moto.
Oui, monsieur le témoin, je ne souhaitais pas nécessairement savoir quel était le moyen de déplacement de monsieur Pang lui-même, mais plutôt de savoir quels étaient les moyens de transport qui étaient utilisés pour emmener les personnes arrêtées au ministère des Affaires étrangères. Est-ce que c'était des véhicules du bureau 870 ou est-ce que c'était parfois des véhicules du ministère des Affaires étrangères, étant donné, comme vous l'avez dit tout à l'heure, que Yang Sari avait demandé qu'il soit obéi à Pang lorsqu'il venait. Donc je ne sais pas, est-ce qu'il a requis, par exemple, des véhicules du ministère des Affaires étrangères pour transporter les gens qu'il devait emmener? អត់មានប្រើឡានក្រសួងទេគឺគាត់មកម៉ូតូហើយក៏ឲ្យសម្បត្តិទៅថាយកមនុស្សនេះមនុស្សនោះទៅគេប្រើពាក្យថាទៅរៀនសូត្រទៅធ្វើការងារនៅការដ្ឋាននេះការដ្ឋាននោះក៏ឲ្យជិះម៉ូតូទៅបំញាក់តាមក្រោយទៅប៉ងក៏យកទៅ Vous venez de parler d'une lettre portant ordre de transférer, d'emmener les gens pour être rééduqués. Est-ce que vous avez pu voir ce type de lettre et qui avait signé cette lettre? Merci, c'est plus clair comme ça. Il me semble que hier vous aviez dit que M. Pang était venu au ministère lorsque Yang Sari n'était pas là. Est-ce que
Malgré tout, Pang était-il en relation directe avec M. Yang Sari? Peut-être par d'autres moyens de communication, ou l'avez-vous vu se réunir avec Yang Sari, soit au ministère, soit à K1 ou à d'autres endroits? Pong, ខ្មៀនការតាក់ទងជាផ្លូវការរបស់បកជាមួយអៀងសារីទេ Monsieur le Président, avec votre autorisation, je voudrais montrer à nouveau le document D91/15 qui a été remis ce matin aux témoins. Et si on pouvait projeter à l'écran la page IRN en Khmer 0020 41 00, en français 00 5 2 4 3 5 3 à 5 4, c'est-à-dire les pages 2 et 3, et en anglais 00 2 2 3 5 9 5 jusqu'à 9 6. Merci, Monsieur le Président. Nous sommes encore le Wathien. Oui, Mme Arignan. J'aime donc j'aime mon trait rotwata la carte de l'Omrua Rotrang Tempoa d'Al Lok Mio Bamlong d'Aing Dao, Sân Som Chap Dao d'Aing Dao d'Al Sa Sey. ឯកសារនេះទំនងជាមិនមានទេមានទេឯកសារ Effectivement, c'est une erreur, Monsieur le Président. Je ne l'avais pas encore communiqué. Pour aider, Monsieur le Greffier, c'est la deuxième question du document. C'est un procès verbal donc, qui date du 12 décembre 2007. Et c'est le cinquième, je crois, que je procède à l'audience, et c'est le dernier. La question qui vous est posée, c'est cette deuxième question. Pourriez-vous préciser, encore une fois, à propos des diplomates qui ont été rappelés au pays, tels que Hout Sambat, Mik Touch, alias Kem, Touch Kam Deun et In Lorn, alias Nat? Plus tard, ces personnes furent arrêtées puis détenues à S21. Est-ce que vous pourriez nous donner des explications là-dessus? Et vous avez répondu, tous ces noms, je les connaissais, à l'exception de Hout Sambat, que je ne connaissais pas. De même, je ne sais pas non plus à quel endroit exactement ces personnes ont été emmenées. La décision a été prise par le comité permanent. C'était le groupe de M. Pang du comité central 870 qui a emmené ces gens. Pang
était en relation directe avec M. Yeng Sari. Quant à moi, je n'en étais pas au courant, etc. Je voudrais tout de même vous demander si vous confirmez que Pang était en relation directe avec Yeng Sari concernant les arrestations de gens qui étaient emmenés par Pang au ministère. ปฏิเสธเปียกาสำรัจจัดคณะอจันไตรย์ลูกเจ้าบาดปีมุนมอดอาจขยมพรจะล้อมเปียกปิดไอ้ให้ขยมชื่อขยมมันใส่บานมืออ้อยตรำตรึกตีเปลี่ยนนี้ขยมสมปฏิเสธเปียกหนึ่งปัญหานี้ มันดังเจียกาสำรัจรบปีนาเต้เคยกรมปังเมกบองเอียงเสรีกอดมันดังได้อดดังเต้บาดมันดังเจียยางนาเต้บาด Mais monsieur le témoin, tout à l'heure, dans le document D91-14 que je vous ai lu, vous avez dit que vous confirmiez vos réflexions ou votre réponse au juge d'instruction qui disait « Lorsque les cadres et les membres du personnel du ministère disparaissaient, monsieur Yeng Sari le savait lui aussi. » Est-ce que cela n'est pas contradictoire avec ce que vous veniez de nous dire? Est-ce que je peux vous donner la chance de répondre à cela? Yes, good morning, Mr. President. Good morning, Your Honors. And my apologies for interrupting. However, I believe that the prosecutor is attempting to either mislead the witness or to be unfair with the witness. The question that was previously posed to the gentleman was, who made the decision, meaning and he was pointed out to the fact that he had indicated the standing committee. The gentleman corrected himself. So that answer had to do with who made the decision. Then now he's trying to confront him and to indicate that perhaps he is not telling the truth here today because of the other statement. The other statement refers to whether there was awareness as to somebody being taken away, not as to who actually made the decision that somebody be taken. There is a vast, vast difference. The gentleman ought to know that. It is unfair. And perhaps if he wishes to rephrase, that's fine. Otherwise, I object to the form of the question. Je comprends bien ce que Maître Carnavas dit, Monsieur le Président. Pour moi, ce n'était pas très clair, il me semblait, lorsque M. Témoin dit que M. Yeng Sari n'était pas au courant, qu'il ne visait pas nécessairement la prise de décision, mais plutôt les arrestations. Donc, si j'ai mal compris, effectivement, je vais aller de l'avant et poser d'autres questions. Monsieur le témoin, vous avez retiré une phrase de votre déclaration, soit, mais vous n'avez pas tellement répondu à la question de savoir si Pang, comme vous semblez l'avoir indiqué devant les juges d'instruction, était en relation directe avec M. Yeng Sari. Vous nous dites que vous confirmez cette déclaration à l'exception de la phrase concernant la prise de décision.
Donc je vous demande encore, pour être tout à fait clair, est-ce que Pang était en relation directe avec M. Yeng Sary concernant les personnes qui étaient emmenées ou concernant les arrestations? I hesitate to object in these instances because it gives the impression that I'm trying to protect my client. However, this question has been asked and has been answered. And last week, there were several objections coming from that direction, and the bench sustained those objections. Now, the question is being asked yet, I believe, for the third time. Now, we either have a rule that's applicable to both sides consistently, or we just choose to apply it to one side, in which case I would like to know what is the procedure here. But this question was asked at least twice before. And the question, the gentleman has indicated his answer. If there's clarity, then he should indicate to us exactly what is the part that the gentleman is unclear of. That is the answer given by the witness already. But thus far, it's rather clear. Xong trên đồng nàng thạp rỉ nhá miễn ấy tọp bình tí. Je pensais avoir été clair, Monsieur le Président. J'avais posé une question concernant exactement cette même question de savoir si Pang était en relation directe avec M. Yeng Sary concernant les arrestations. Lục tọp đi. Mình lục tăng sầm nua, nằm nàng thạp bình nhá bán, lực thật đây dùm tốt rồi bạc luôn. Sầm nua. Xua thả ta lục miền tọp tình nâng sắc đây dùm tốt rồi bạc nằm nàng bạc mê tạp bi. Anh trại chiết ca biết ở đây yên giờ ri đai rửa tê. Đã mê ai ông dùm rè hắn sầm rách em bì bánh hà ni. Chỉ môn, môn nâng phát đol. Merci, Monsieur le Président. Bien entendu, je n'essaie pas de reformuler la question, mais simplement de dire qu'en réalité, la question initiale qui avait été posée n'avait pas reçu, il me semble, de réponse claire, à moins que l'on puisse dire que monsieur avait confirmé exactement ce qu'il avait dit, à l'exception d'une phrase. Et donc, je voulais simplement, au fond de clarification, être certain d'avoir bien compris ce qu'il avait dit. សក្តិជំទាស់របស់មេធាវីអន្តរជាតិការពារក្តីលោកអៀងទូរីគ្មានប្រសិទ្ធភាពសាក់សីអាចឆ្លើយឆ្លើយនៅត្រូវឆ្លើយនៅសំណួរដែលសួរបាញ់មិញដោយតំណាងសាប្រញ្ញាប្រសិនបើលោកនៅចងចាំសំណួរប្រសិនបើលោកមិនចងចាំទីសូមឲ្យតំណាងសាប្រញ្ញាអន្តរជាតិតាំងសំណួរចុងក្រោយបាញ់មិញនេះសាជាថ្មី បាទ ខ្ញុំ នៅ មាន ការ ចង់ ចាំ សំណួរ លើក មុន ខ្ញុំ
ban chloy prab tha lok ieng sari dang dang neu pe dael pong chap hai Sai chạm đập tổn nua trong cày nữa, trong cày mà mấy bạn xua bị chẹt vì bố mình bánh há, phía mình sẽ bắt lo, nó mày nhè, bạn sẽ bắt lo được bánh há ní, rùm tiền đại lục chay, tọp ní hay tầm nông chỉ bịp phía trong mình đang sầm ní, đại miền được nông ai cả xá, để cái sự môi sala đập ram mà mình ní đại về miền bánh há, chẳng hay bạn chỉ xua bị chẹt, bạn sẽ bắt, sầm lục chạm đập tổn nua sai chỉ thay mình đang tiếc hay chay tọp đang sầm nua. Hay xong rùa là râm với bàn nâng nơ, bàn sáng ngọp đồng bây tăng, đồng bây chơi tốp nâng tùm nùa. Xong chơi lục đồng năng thập đi nhá. Merci, Monsieur le Président. Xong ổn lục của thiên. Ma question était de savoir si vous confirmez ce que vous avez dit devant les enquêteurs, à savoir que Pang était en relation directe avec M. Yang Sari. Et à propos de quel sujet? Hay tụm nẹt nong toal chim mùi lục Yang Sari ni cứ nhìa ông pi avay và thiên bát avay đài. Nhóm ban chùm riêng chùn rụt hời Pong mộc tẹo tôn nâng lục yên giả rí Cứ chia bánh hà A vây xênh xênh tê Tái chia ca bà chùm Ôi Tư tam chia ca bà chùm Khăn ông cọp khăn Nhiều bài ấy thông cứ ọt miền tê ឥឡូវដល់ពេលសំលមមសម្រាប់ហើយខ្ញុំព្រះប្រកាសសម្រាប់ 22 ចាប់ពីពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង 11:00ក្បាស់ 10 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់រំលួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់សម្រាប់សាក់សីនិងឲ្យអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់ទឹកខែកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សំណាការនេះនៅពេលវេលាដែលបានកំណត់គឺម៉ោង 11:00ក្បាស់ 10 នាទីសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីសូមអរគុណល